Афоня дьиэ кэргэнин кытта муҥхаҕа барбыт үһү. Ол туһунан кэпсиирин истиэҕин. Үтүө күнүнэн муҥха саха төрүт үгэһэ. Былыр-былыргаттан саха киһитэ балыгынан аһаан олорбута. Өр сылларга саха киһитин балык тыыннаах хаалларбыт. Кыһын кэлиитэ күөллэр тонон муус буоллахтарына аҕаларбыт, эһээлэрбит муҥхалыыллар эбит. Мин быйыл аҕабын кытта Сылан нэһилиэгэр Бэрэ Чэнхиргэ муҥхалаабытым уонна алыс астыммытым. Муҥха сиэрдээх-туоннаах буолар эбит. Аан бастаан муҥхары сиргэ тиийэн, Янабет дьиэтиттэн баай байыанныйтан көмүллэтиэхтээххин. Улахан киһи уот оттон алгыс этэр. Онно алаадьынан күндүлүүр. Ол кэннэ аҕаларбыт айбан түһэллэр. Онно ол онно муҥханы түһэрэллэр. Хас даҕаны балыгы үүрэргэ кыра чардааттары түһэллэр. Муҥха кэмигэр Элбэх киһи киирэн айдаарыа, этиһиэ, үөхсүө суохтаах эбит. Эбэт ситэ кыһыран баран балыгыттан бэссиэ суоҕа. Эбээ балыгын бэрэстэҕинэ хаһан даҕаны мыыммаккын, хас балык кэлбитинэн үөрэн тахсыахтааххын. Ууга тимири түһэриэ суохтааххын. Тимир түспүт сиригэр балык кэлбэт буолан хаалар. Уонна барыта бүппүтүн кэннэ бары хаалбыт бөхтөрү хомуйан барыахтаахпыт. Булт сиэрин-туомун хайаан даҕаны тутуһуохтаахпыт. Саха киһитэ бултуу таҕыстаҕына илии тутуурдаах, аччык харалаах кэлэр эбит. Болҕомтоҕут иһин махтанабын.